nikua, na vanua cava ga o ni sema voli mai kina ena bogi vinaka nikua. Na Botiboti kei Punjas, proud sponsor for the Fijian Drua. Me baleta ga rau na le rua, rau na veiwekani rua, rau gole tani, rau sa lai vuli ena vuli torocake ena Fiji National University e Mori vata kei Aporosa, na nodrau sa lai vuli rau na le rua oqo. Rau lai vuli ena vanua ni vuli qasenivuli ena Fiji National University. Sa balavu na nodrau tiko voli koronivuli, sa vinakata o Aporosa me sa dua na nona itau. Vakalailai sara na takoso dua na gone yalewa. Nona takoso na gone yalewa sa sega ni ka bera sara mai muri. Ei, vakacava mo kaci mada mai na gone yalewa, tovolei koya mada. E galala tu se sega, taro sara na Aporosa. Kemuni, ni bula vinaka. O ni galala tiko se osooso? Tukuna sara mai o gone yalewa. Woo! O yau sa osooso. Oi, sa donu, vinaka sara vakalevu. Sa balavu na nodrau vaqara tiko na nodrau yalewa me rau a kauta tu i vale se me nodrau itokani tu ena loma ni koronivuli. Vakalailai sara takoso dua na gone yalewa, yaca ni gone yalewa oqo Vasiti. A taro sara ni o Emosi. Ei, ni bula vinaka. Sega ni ka bera sara mai gone yalewa. Bula vinaka. Vasiti, gone yalewa ni Namatakula mai Nadroga. A valako sara ni o Emori. Sa kaya sara vua, okay. Au sa vinakata mo sa na noqu itau. O iko na galala tiko se sega? Sega ni ka bera Vasiti. O, au galala sara tu ga. Tukuna sara Vasiti, au na sega ni daru na veitalanoa qo. Me iko rawa ni daru na qai veitalanoa ga me bogi na vanua. Qai lai kacivi au ga yani ena noqu rumu, e. O noqu ta e qasenivuli tiko ga ena loma ni koronivuli qo na Fiji National University, lecturer tiko. Ni qai lai kacivi au ga yani, kaci ga ni 4, ni gauna ga sa kacivi yani kina au na qai rogo yani. Kena bogi sa gole sara ni o Emori me sa lai vaqarai Vasiti, nona sa gole ni sa lai kacikaci tiko o koya na katubaleka ni rumu tiko kina o Vasiti. Kacikaci tiko o koya, Va! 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 Sega, sega ni rogo ga mai o Vasiti. Vakalailai sa baci kaci o koya, Vasiti! Vasiti! Va! Va! Vakalailai sara sa rogoca mai o tamai Vasiti. Nona qai rogoca mai o tamai Vasiti na va, sa kila sara na turaga e kaci tiko mai qo se cauravou qo e kaciva sara tiko ga na luvequ. Sa gole sara yani o tamana, sa rogoca sara yani. Oi, o cei kaci tiko qo? Sega ni ka bera ga mai o Aporosa, na gone cauravou kaci tiko. Va, lima, ono. Sa rai tu yani o tama ni gone. Sa wiliwili tu o cauravou qo ni Navolau mai Ra. Sa wiliwili tu o Aporosa. Va, lima, ono, vitu. Sega, i tamata rere qori rau. Me qai votei tiko na sere vei kemuni kece sara na veiwekani o ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Sa lai kacikaci o Aporosa, lai kacivi Va yani na nona rumu. Va, Va, qai sega ni rogo mai. Qai rogo tale tu mai o tamana, qai sega ni ka bera tale kina o Aporosa. Va, lima, ono, vitu. Na Botiboti kei Punjas, proud sponsor for the Fijian Drua, vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara veiwekani. Au ni sema voli mai vata kei au ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece sara luve i Viti, au ni dau vata voli qori mai vanua tani. Ka vakakina vei kemuni kece sara sema voli mai na yasana e 14 ni noda vanua. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece sara na sema tu mai vale, sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi itavi ena vanua kece sara ni soso yaqona ena bogi vinaka nikua. Ena nomuni itokani sa mudigitaki me yacova tale na gauna ka tarava. Ni vakacegu vinaka, ni kalougata. E ni sa moce.